Bye. Ok. Bơni ih lu mơ̆n anai, sui laih ta hmâo bưp dŏ ta anŭn ai ñu lu tơlơi ƀiă ƀiă kơ pơ anai ƀu hmâo đĭ lĕ mơ̆n lah. Hiư̆m pă ih dŏ ih hiam drơi jăn mơ̆ hă? Hiam mơ̆n, tơngah tŭ arăng mơ̆ bruă tơkŏ tơlơi tlôn. Ok, yua anŭn hă anai, hmâo mơ̆ ayŏng ƀuôn sang ta ƀu djơ̆ bruă anai ôh, dŏ tơnap, dŏ tui duah, tui tơña. Kơ bruă ƀuôn sang lŏn čar Dega ta hă anai lĕ kiăng hlŭn Yuan abih hă anai đang đa ană dŏ Yuan mơ̆. Đa mă bruă Bình Dương, đa mă bruă Đồng Nai, dŏ pơ Đồng Nai, đa dŏ Arab Saudi, djai Arab Saudi mơ̆ đa. Đa nao pơ Mi, djai pơ Mi, yua hiư̆m pă bruă kơđi čar tui ih ƀuh anŭn. Tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta anai anŭn dơi. Amôn, ih lĕ lah. Anai, ta biă mă plơi sŏm hmâo čar. Năm lĕ prăk yua ta ƀu hmâo kơ ñu, ta djă nah hră dơi. Ta nao pơ prăk, ta pơ Mi. Ta djru, ñu djru ta hmâo lŏ ƀơ̆ng, ta brơi ñu. Ñu anai djru kơ ta dơi. Mơ̆ng ƀu djru kơ ta dơi tŭ. Yuan ñu sĭt mă lŏn ta ñu hmâo lŏ ƀơ̆ng, ñu mă lŏn ta. Ñu djru, sĭt mă dơi. Ta nĕ čar pơ anai pơ ta nĕ, mơ̆ng 1954, mơ̆ng Bảo Đại ta nĕ. 1954. Ok, pơ tui ih mĭn anai lah, tui ih mĭn pah pah biă. Pơ tui ih mĭn mơ̆ng anai pơ anăp anai hiư̆m pă lĕ, tui ñu Mi kiăng ñu hmâo anai yua kah? Hmâo anai kơnăm yua kah ñu djru pơ ta hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi blah mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Tui ih ƀuh tơlơi ană ƀuôn sang ta anai. Bruă anŭn arăng ƀu blah ôh, pơdjai kơ tơnap yơh. Hơt arăng ƀu blah ta. Arăng ƀu blah ôh Yuan. Yuan thực tế, Yuan ta kơ huĭ, anŭn ta hmâo kơ čar. Huĭ Yuan biă arăng blah ñu prah, anŭn Mi ñu prah biă mơ̆n tĕ, blah biă ôh. Prah ta. Ñu prah, ñu prah tâo anŭn či ñu čơ tơpă Mi ñu blah glaĭ ôh. Anŭn. Pơ tơdah lĕ Mi ñu kiăng djru ta anŭn ñu hmâo ană ƀơ̆ng kah ñu djru kơ ta. Pơ ta hmâo ană čri rơbê ta dŏ pơ Mi, hmâo djru Mi ƀơi anai, hmâo pơdah kơ bruă ngă anai hăng Mi, hiư̆m pă Mi thâo djru ta kơdih. Hiư̆m pă ta hmâo tơlơi rơngai lĕ. Ha, ñu lĕ anai, ñu lĕ ană plơi pơ ta dih biă. Pơ Mi Jrai ta tơruai Jrai lĕ Mi hmâo kơ ñu Dega klih. Ruai Mi ñu dŏ pơ Mi ñu dŏ đôč, ñu hmâo mă bruă ôh. Yua anai đi vận động quốc tế ñu čar nao djru. Mi arăng kiăng ta đuaĭ ta ñu Yuan Bắc Kỳ 54. Yuan tơ Yuan Bắc Kỳ, Yuan Bắc Kỳ 54, 75. Hrŏm mơ̆ Mi ñu đuaĭ ta ñu. Đuaĭ ta ñu djru biă ôh. Ta ƀu brơi hră sia. Mơ̆ blem brơi lăng sia, anŭn ta pơdah. Sia pơdah, tơruai brơi čar. Pơdah. Dah. Dah ană plơi ñu truh tơpŭ, ană plơi ñu hưt ană plơi. Ƀai ñu thâo ñu rin, anai rin ngă hlŭn mơ̆n, tơmang ñu čar mơ̆n, ñu tơrô pơ lĕ em tih. Arăng sĭ djru ta, yang arăng ngă ta đuaĭ ñu kĭt, pơ tơpin hơto, ñu kĭt arăng đuaĭ ñu ta, Yuan pơruai em tih, Yuan Bắc Kỳ 54, sĭ pơ anai cộng sản, Yuan lĕ Bắc Kỳ, ñu rơmă lŏn ta. Ñu đuaĭ ta, ñu đuaĭ biă. Arăng đuaĭ arăng pơsang yang ta tơpluh. Arăng biă ta čar Mi, čar Amêrika, ta hrăm ih sĭ ƀing ñu, čut hrĕ, Yuan lĕ kơ wăt. Ao anŭn, mih ta rơ̆n ta, đĭ mơ̆, mih ta rơ̆n ta, glông mơ̆ ta. Ta ƀă ta. Čar anŭn. Pơ tui ih ƀuh ră anai, pơ ta lĕ tui ih pơmĭn, ih phương hướng, ta hmâo blah ôh. Lĕ ta hmâo pơdjai mơnuih ôh. Pơ hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang pơ Việt Nam ta hă anai lĕ đaŏ kăn khĭn lu mŭt kơ Yuan yơh anai. Đaŏ kiăng kơ Yuan mơ̆. Mă bruă kơ Yuan mơ̆, dŏ kơ Yuan mơ̆, dŏ pơ anai Yuan mơ̆ hă anai, ta djăp jang hă anai, hiư̆m pă ta ih ƀuh hơdră tơlơi anai. Đaŏ. Pơ đaŏ, ta lĕ ta plơi đa, plơi đa, ih plơi đa. Čô ƀing rai dŏ pơ Mi, dua čô, čô pơ ta dih lĕ ană plơi, plơi pơ thâo. Yua lĕ ta support ană plơi, mŭt pơ ană plơi, plơi ñu pơ thâo. Ngă hlŭn pơ thâo, pơ thâo. Pơ thâo ană plơi ƀu hmâo ta. Pơ dah anŭn pơ anai ta lĕ anŭn yua mơ̆ ană plơi, hă anai ană plơi ta kơ ƀuh anŭn kơ ană ƀing ta pơrơngiao đôč yơh thâo pơhiăp klĕ. Pơ ană plơi hă anai kơdŏng mŭt kơ Yuan abih yơh anai, hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi rơngai tơdơi. Hiư̆m pă hơdră tơlơi rơngai anai kơdih anai. Ok, ok, mình về. Anŭn, yua tơ anŭn, anŭn ană plơi ñu mŭt Yuan ană plơi ñu khĭn ñu dŏ plơi ñan ră. Ñu pơdjai biă ôh, tơgin, tơngă hlŭn. Pơdjai biă. Ƀôdah anŭn, tơdah ta lĕ tơi ta rơwen, tơi mơ̆n rơwen lĕ anŭn ai ñu mơ̆ng anai pơ anăp anŭn lĕ, tui tơlơi tui ta mơ̆ng ană ƀuôn sang. Pơ ană ƀuôn sang ta mŭt abih pơ Yuan lĕ. Pơ dŏ pơ Mi anŭn, pơ dŏ pơ Mi djai pơ Mi. Dŏ pơ Thái, krăm pơ Thái. Ƀu thâo kiăng bruă ôh, kơ hiăp anŭn đôč. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi tui kơdih anŭn. Tui yua či ƀai lĕ. Mĕt lĕ dŏ soi anai tơ. Hơčô mơ̆ng ană plơi, hơčô pơ čar nao. Ană plơi sĭ gŭ kơ ñu Bắc Kỳ ñu pơdjai biă ôh ta, ñu ta gŭ lĕ hơčô pơ sa. Pơdjai. Mi ƀai lĕ djru ta, arăng sĭ djru. Yuan ñu lĕ arăng sĭ djru ñu mơ̆n ƀă, sĭ ñu djru pơ ta, hơ̆t ñu ƀing dŭng dŭng, tơ, ză ta djơ̆, ôh, jrah ñu djai ta. Hơget ta djai, yua ta ƀu hrăm đưm, ta ruai, ta ruai, mâo tơlơi soh snăn anŭn. Mâo tơlơi soh thâo plih. Ƀiădah ta đưm ƀơi anai hrăm, dŏ prăng lŏ đe a. Tơ Yuan tơ juă anai hơget hmâo. Hmâo ta kơ lĕ ta čing ƀơ̆ng čao lĕ. Kơ pơnah čô ƀă kơ juă tơ hmâo, pơnah ƀă kơ ƀă kơ. Em ƀă tơlơi lŏn. Ta ruai ƀơi đah brơi tơ anai. Tơ ƀơi Yuan. Tơ ƀơi Yuan kâo, kơ lĕ pĕ kiăng tơ pơnah. Mĭ ma ñu kiăng tơ mĭ ma ñu plŭk tĭt, ñu kiăng tơ dŏ ƀơi Yuan. Ta soh tơ ta hlŭn tơ tơm mơ̆n. Yua ta soh hai đưm, soh kiăng ta thâo plih, arăng pơklaih, arăng si djru ta. Ñu kiăng ta plih mă ta pô tơ. Hiư̆m arăng anăm djru ta, arăng ñu hlŭn ta, ta ñu hlŭn Yuan. Ƀơ̆ng dah tăk. Drŏng mơ̆ ñu drŏng. Mă kơ lăng lŏn, pla lĕ ƀing gơ̆p pơčin tơ sun. Prăk anăm kiăng, prăk ta čoh mă đơi, prăk anŭn. Anăm plơi ƀơi ñu anŭn thâo. Yua anŭn tơlơi anai kâo ƀuh lĕ anŭn tơdah tui kâo ƀuh hơdră hŏ. Ñu khŏm pơtŭh ƀơi yơh. Tui ih ƀuh ih lĕ arăng hmâo blah ôh. Yua hơdră anai lĕ nao mơ̆ng tơlơi ñu iâu nhân quyền với tôn giáo. Pơ mơ̆ng đưm tơ nhân quyền tôn giáo mă mơ̆ng thŭn 2001, ƀu thâo jing ƀơi tah. Nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo, tôn giáo Yuan mơ̆n lu. Nhân quyền Yuan mơ̆n nao. Leh dơ̆ng dân chủ Yuan mơ̆n nao. Leh dơ̆ng tư bản Yuan mơ̆n nao. Ƀu črê dơ̆ng kơ̆t ñu nao, ñu či ƀai, ñu pă arăng ƀu jing bruă ƀôn sang ta kơ tih. Nhân quyền tự do tôn giáo ñu ƀlŏr rơ̆t, pơ ki Yuan mă blan blah, Yuan lĕ čim tŏng ča tăn. Anŭn tơ nao tôn giáo. Anŭn pơ anai kâo, kâo lĕ pia kâo tơ Mi mơ̆ng dih čar, Jrai tơm ñah lŭn pô ñu djă prăk. Hiư̆m jing anai, kơ či lĕ čĕt Liên Hợp Quốc. Bắc Kỳ đang chiếm đóng anai, sau đệ nhị thế chiến, ta arăng Prăng công nhận ta nước mơ̆ng tơña ta. Hiư̆m ƀơi Yuan pơčin ƀôn sang, Prăng công nhận nước mơ̆ng tơña ta. Anŭn kah Yuan kah Nam Kỳ anai yơh, Cochinchina, Cochinchina. Công nhận Prăng ƀơi Yuan mơ̆ng tơña. Prăng pơblah Điện Biên Phủ anŭn thuộc, Prăng ƀuăt ta, Yuan lĕ ƀuăt ta. Ƀing ta Mi dŏ blah Ngô Đình Diệm pơdjai ta đŏk anŭn Mi dŏ blah. Mơ̆ tơmơ̆ Mi dŏ blah Ngô Đình Diệm pơdjai ƀing. Mơ̆ Ngô Đình Diệm ngă lŏ cộng sản, ƀơi Yuan ñu cộng sản. Čŏng kuai, ơi kơ kâo, ơi mă đưm, čŏng kuai, čăp, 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 ñăm si ngă kơ bui. Dua đa đa brơi anŭn ƀing anŭn Yuan ñu pơkiaŏ tơ cộng sản, ñu pơkiaŏ tơ ƀing anŭn. Anŭn pơphao blah Ngô Đình Diệm. Yuan Bắc Kỳ ƀơi anai ruai, Ngô Đình Diệm ngă, djai ƀơi ruai kơ tơ, hmâo kơ ča đĕ kiăng ruai. Ruai kơ Yuan kơ ƀing ti yŏng thâo, ƀing anŭn, kơ hô ñu thâo, ta ruai kơ Jrai ta ƀing ta đe, ta ƀing Čam thâo. Pơ tơsĕ, ta ƀuh ră anai lĕ pơ kơ met wa ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih anŭn. Sui thŭn laih. Hiư̆m pă ih ƀuh hơdră ñu ƀu thâo jing ôh, nanao kơ nhân quyền pô dih ƀu brung kiaŏ tơ Yuan pô dih, brung kiaŏ tơ Yuan. Ñu kơ̆t ñu ƀu Yuan lĕ ñu nao ñu kơnang kơ Mi mơ̆n. Pơ Jrai ta kơ̆t ƀu kơnang kơ Mi, ta kơnang kơ Yuan mơ̆n. Tơ anŭn ƀơ̆ng prăk, anŭn pă pem kơ bơnai nhân quyền. Ƀơ̆ng prăk ôh, anŭn nhân quyền kơ lĕ prăk anŭn. Prăk ƀing Yuan anai cộng sản prăk anŭn ƀơ̆ng trah tăk sĭ lŏn. Prăk ñu ƀơ̆ng pă pem. Mi mơ̆ kiăng anai nhân quyền ôh, anai pơ Liên Hợp Quốc, čih. Kơ pơkra kơ mơi. Ƀơ̆ng dŏng prăk mơi lŏn. Lĕ sau đệ nhị ta ñă hlŭn, čum tŭ ta ñă hlŭn. Arăng si djru ta arăng brơi sos. Anŭn pơjă ta nao pơčat prăk, pơčat ñĕt nao djăp čar, lu blŏk čar. Arăng djru ta kiăng ñu. Brơi ƀing ñu ƀing ƀơ̆ng ta ñu, ñu ƀing tum blŏk, ñu ñĕt. Ƀă Yuan kơ lĕ ñĕt čar sơmprĕt. Kơ djru ƀing ta, samơ̆ djru ƀing ta đơi tŭ. Lăm ƀing ta juôm lăm ta hơget ƀơ̆ng ƀơ̆ng. Cà phê tŭ čai hmâo sel plum anai. Pơčin hmâo sel ta. Pô. Anŭn kâo ƀuh, anai ƀuh, kâo ƀuh kơ ană ƀôn sang ta anai, met wa khua mơtuan ta anai lĕ, ñu anăn ñu Ơi Adai biă ñu pơmĭn ñu mĭn ak yơh. Samơ̆ kơ tơlơi mă bruă anai ñu lĕ tơgơ̆n kơ Ơi Adai. Ơi Adai thâo, Ơi Adai kơnang pơ kơ ta. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Ih thâo lŏm ñu lĕ tơgơ̆n Ơi Adai yơh ñu lĕ. Ơ, ƀă Ơi Adai, Ơi Adai pơkơna kiăng, pơkơna kiăng. Ta lĕ Ơi Adai brơi ta bơnai mơnăp ta, ta pơkơna. Anŭn ta đĭ Ơi Adai ñu ƀlŏr, Ơi Adai hmâo ñu hmâo. Ta kơ đĭ, Ơi Adai đăp pơ ta, ƀă ta mă kơ lŏn ta pơtui anŭn pơr ta đĭ ngŏ. Lŏn ngŏ, lŏn hiam sô, ƀing đăp, ƀă kơ lĕ đăp ƀlŏr ƀing ñu. Hmâo tơlơi ƀu hmâo biă ôh. Mơ̆ng anŭn, arăng krư̆ blan ta arăng hmâo krư̆ ôh. Anai lĕ ta tui đĭ sĭt blan ñu ƀlŏr rơ̆, kơ mơruai kơ đĭ kiăng kơ đĭ, kơ hmâo kơ čar rơ̆, kơ mơruai, năm klâo bĕ năm trĕ. Ñu ƀlŏr ta đôč hmâo anŭn biă, Yuan lĕ bắt cực, arăng brơi biă, kơ ta brơi biă. Tơ ta thâo biă anŭn anai, tơlơi soh anŭn, tơlơi soh ñu lĕ anŭn. Anai lĕ ƀu khĭn anŭn kiăng đôč Yuan, Yuan pơdjai ta, ta pă kơ ta. Đăp ih pơdjai, tui tui ta. Anai, djai ta, ta ƀai mơnuih ta lu, ƀai ta kiăng kơ. Yuan lĕ đang giết chủng ta, sung giết. Đang Yuan lĕ đang ƀă đŏk, đang giết chủng ta. Pơpă anai nhân quyền. Mơ̆ nhân quyền lĕ kiăng đa pih, ih anai si rơmă Yuan, mă mơ̆ ñu ƀlŏr Liên Hợp Quốc, lĕ ƀlŏr ơi. Liên Hợp Quốc anai, sang pơdơi Liên Hợp Quốc anai, ƀĕ hmâo anŭn Liên Hợp Quốc. Ƀuh Mi blah Iran, ƀă anai čim anai. Mi blah ƀă anai. Anai si ngă ƀĕ anai anai. Ƀu luă. Ƀu tui ih ƀuh hơnai gah tring, anai ñu yua Đông Nam Á hơnai mơ̆ng anai tui tổng thống Donald Trump ñu blah anŭn, Tehran anai lĕ hiư̆m pă, kiăng ƀơi Tehran anai hiư̆m pă lĕ, tui Trung Quốc hăng Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ih ƀuh. Ñu blah Việt Nam hăng ngă Việt Nam mơ̆ng ngă Trung Quốc hlâo. Mă kiăng kơ dŏ anai, čar kơ dŏ anai, blah ƀơi si, Biển Đông, blah pơ anŭn, blah. Ta ƀu kơnang kơ git, blah ta ƀu thâo, bruă kơnang thâo. Blah, truh pơ ta, kơ blah prŏng, si đưm anai. Đệ nhị thế chiến anai, Nhật pơblah tơ Mi pơ châu Á ta blah prŏng. Nhật anai, Mi ta čar Nhật pơ pơsar bom nguyên tử yua lĕ, pơtô pơ ta. Ñu anai si kơna Trung Quốc anai lu pơčar rŏ China. Yuan kơ yua Trung Quốc, anai yua China, yua China. Anai si kơna Trung pơčar rŏ anai. Anŭn. Ƀing anai, ƀing tŭng klung si brơi pĕ ƀing anai. Yuan lĕ ñu da vàng, ñu gŭ, ñu đĭ tuă kŏ, brơi pĕ, ñu blah pĕ. Tơ ta pĕ anai Jrai, ta Yuan pŏng tơ čuă ta tŭ. Kơ lĕ glô bĕ, sa kơ lĕ tơ Mi, tâo tơ Mi, mơ̆ ta lŏng tơ pĕ anai. Mơ̆ ñu tha čô lĕ anăp plơi, anăp plơi ñu ƀu thâo, ta lĕ anăp plơi ƀu djơ̆, pap anăp plơi mă pă. Tơ čai ƀing hăm hră, ƀing hăm hră. Glô bĕ. Rut rut, hăm hră lĕ sang pĕ, ƀing hăm hră đại học, kơ ñu thâo ƀing ñu. Tăm toan, ƀu hlŭng ƀu lĕ. Lah hlŭng ih tŭ. Tâo tơ, tơ Mi hưt, păt tơ Yuan, mŭt ră. Pơ đa lĕ dŏ truh pơ Mi yơh, păt klĕ dŏ păt bơnai pơ Thái, đa nao klĕ dŏ pơ Mi, bơnai pơ Việt Nam dơ̆ng, ñu tlĕ mĭn anŭn kơ ƀu thâo tah tơ ñu. Tlĕ krŭ ƀu krŭ ñu lĕ, bruă ta kiăng lĕ krŭ, thŭn ƀu sa krŭ kiăng lĕ. Hơnai đa tơkơn ñu lĕ, anŭn, Mi kra pơ kơ ta đôč. Hiư̆m pă ih ƀuh hơdră anai tlĕ ñu pơhiăp lĕ. Ñu hưt kơ ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan mă pơdah tăk pơ si lŏn ñu brơi kơ ƀơ̆ng. Pơ ñu pơmĭn anai tơ̆ng lĕ ană biă ñu hlơi ñu hơdip kơdih tah ñu ngă tơ anŭn. Kơ pĕng kơ ƀơ̆ng sa boh hlŭng tơ rĭ, kơ tơ pĕng. Kơ sơtŭn kơ pĕng, kơ sơtŭn bơlăng, kơ đaŏ, ƀă sơtŭn ƀing đaŏ, sơtŭn hlâo kơ tơ. Ada čuh kơ kơtu. Čuh kơ pơklô kơ lĕ. Kơ ƀă tơ. Kơ čuh kơ tơ. Yua dah ƀai ngŏ đun đĕ ñu kơ ƀing ta. Bơnă bơnă ană, mơ̆ ta. Ƀing ta pô sô. Mơ̆ dua čô, čô ană, lĕ ta plơi, čô ană, ană. Yua dah neo jrŭ. Yua, yua. Ta gŭ ta, ta pơdjai biă, ta sen bĭt hĭt. Ta ngă hlŭn ră, mơ̆ ñu. Anŭn arăng, anŭn si ču ta klih, kiăng ta đuaĭ ta, ñu Yuan. Ñu Yuan Bắc Kỳ. Pơ Yuan mơ̆, pơ anai, pơ Gơnôm anai, pơ ta. Yuan anai, Yuan Nam Kỳ ƀơi anai, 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 kŭt kiăng Yuan Bắc Kỳ, Yuan Bắc Kỳ, meh tăt, kơ ta ƀơi anai yơh. Ñu đa, pơ djuai Yuan. Kâo ƀuh anai mơ̆n, Hà Nội ñu Yuan, Hà Nội yơh, Bắc Kỳ hiư̆m sĕ Bắc Nam, Bắc Nam dih sĕ miền Bắc gŏp ngă hơpran ñu ha sa yơh lah. Kơdŏng pơdjai sel đôč yơh. Samơ̆ Bắc Kỳ anŭn lĕ ñu đĭč mĕ, đĭč mĕ anŭn lĕ ñu ƀơ̆ng mơlŏn ñu tơjuă anŭn tăm ñu. Pơ Yuan Nam lĕ ñu hmâo treh ƀơi mă bruă ñu kơnơ̆ng sĭ mlia đôč ñu kơ ƀuh anŭn. Hơnai lĕ pơčeh ñu ngă ta hơnai. Anŭn lah. Mĕt lĕ, mĕt lĕ, mĕt lĕ yơh, hơnai. Ta glăk hmâo čar, ta ƀu tui lĕ ta blah blah tŏ djuai, ta rơgơi sĭ ñĕt. Ta thâo kơna krem ƀu huĭ ta thâo kơna mĕ ta tui biă. Ta glăk tui ƀơ̆ng ta lĕ. Samơ̆ ta thâo bar ñu ngă tui juă. Ta rơgơi hloh arăng isi tŭng klô. Ƀu ñĕt, ƀu ñĕt Yuan kơ lĕ ñĕt kơ ñĕt pŏng. Tăp kơ gơi đu nung. Iya. Ok, bơni ih ƀuh hŏ anai, hmâo 13 mơnit laih, hiăp dơ̆ng mơ̆n ta anai hmâo mơnit mông dơ̆ng ta ruai dơ̆ng, hăng anai kâo pơđĭ tơlơi video ruai anai. Hmâo mông ta ih prăp mĕt laih hiăp dơ̆ng hŏ, ta ruai. Ih khảo sát yơh thông tin mơ̆ng ih, ta tui duah tui sem hiư̆m pă lĕ. Čar pơ ih dŏ anŭn, laih dơ̆ng hăng ƀing čar Mi hiư̆m ƀơi. Brơi ih tui lăng ƀing kơ bruă ñu ngă anŭn ta tơña ruai dơ̆ng, hmâo pơđĭ sa video dơ̆ng, ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơgơ̆t, kơ kâo tơ sem tơ. Ñu. Kơ anŭn, ƀiă brơi Jrai tơ kơ Yuan hĭ mơ̆ si ngă, tơ kơ pin miet hĭ si ngă. Kâo kơ ƀai kâo. Yuan anai tranh cử, kâo tranh không tranh cử, kâo lăng bang ƀing ha Jrai hĭ săp lĕ. Kâo kơ abih ñu, lŏk biă. Ƀôdah kơ đuaĭ abih tơ pơ Yuan ƀu kiăng ñu pă ñu nao kơ. Kiăng tơ, ƀu kiăng tơ, djai tơ, ñu ƀu tơ, tơña hlŭn tơ tong jao, ta sot sĕt tơña hlŭn tơ. Kâo anai kâo, mơ̆ tui anai hŏ, mơ̆ tui ñu bơnai Jrai ta dŏ kơ Yuan. Ană ñu Yuan, yua drah Yuan, không kiăng tơ Yuan ôh. Mơnuih ta mă kơ lĕ ta, kơ tơpul dêh anŭn. Ta mă kơ lĕ ta dêh, mơnuih mă anŭn lĕ ană biă mơnuih kiăng tơ Yuan. Anai, mĕt ta yơh anai, ƀing ta brơi hŏ, ta kơ lĕ, ta brơi ta kiăng, ta brơi tơ. Ană ñu. Ană ñu mai kơ roi, ană brơi Jrai ta thâo kiăng ta. Ta kiăng ta, kơ ñu dŏ lŏn ta ñu phă čar ta. Mă ơi. Ta pơkă hlŭn ñu wai tong, ñu hlŭn ñu tong, kiăng wai. Wơ̆t anai čar rơjă ta soh đưm ta Việt Nam mơ̆n. Ană čô ta ngă hlŭn anai. Yơh. Ok, bơni lu hă.